buona festa e che la Santa us accompagni e allora anche a me. Però in italiano non so che cosa dire. Joyeux Noël et je vous souhaite une année pleine de joie et de bonheur. Bun Deinal e pigliau gardo mal. Frohes Weihnachten und ich wünsche euch ein gutes Rutsch ins neues Jahr. Oh, e cos'altro dire? Buon Natale e vi auguro una buona scivolata nel nuovo anno. Que Noël et la nouvelle année vous apportent tout ce que vous désirez. Continuate a seguirci su coltivareparole.it.